Singene endlini yakhe, simdumise, singene sibonge igama likaYehova, iinceba zakhe asenzela zona. Ndiyambulela ke nam uNkulunkulu ke bethunana, qala koJanuwari zokuma ngoku usahamba nam kakuhle, usandithwele plus nefemeli yam usayithwele, sisahleli kakuhle akho nto. Ndiyambonga mani, ukhona ngamaxesha onke, ndiyasebenza, ndiyamthanda, uyasebenza nyhani. Tata simcela ngene nangenyaniso, zonke into zenzeka. Ndiyambulela mani nokuba uqoqobana bethu silapha, ndiyambulela koze uyazibonakalisa zenzeka mani, izinto ziyavela zenzeke kube mandi bezintliziyo zesiba yeke ngcono. Ndiyambonga mani, usithwele mani, uhamba nathi, akasiyekelelanga kuyo yonke into, usecaleni kwethu ebumandini ebubini unathi, akasukanga kuthi, nathi asisukanga kuye, sihleli kuye. Ndiyambonga kuNkulunkulu ke ngaloo nto bethunana. Ndibonga nefemeli yam ekude nabo, umzala wam usonwabile nosista wam, bahleli akho ivakalayo, hayi bahleli kamandi, bonwabile, akho ntwimbi. Ndiyambulela ke nalapho bakuseshiyeke nomzali yedwa, masinatata. Ndiyabonga ke nabunye befemeli yam, sihlala sihlala ndawonye, senze sithethe ndawonye, senze loo nto siyenza, sibambisane. Ndiyambulela kwakubambisana, kumandi xa nisenzile nibambisane, uthethe ngezwi linye lonke. Ndiyambonga kuNkulunkulu bethunani, usithwele uqala kuJanuwari ngoku eke nathi, qhubekeke thini lokuDisemba, qhubekeke hamba nathi, sincede ezintweni zonke, side simuvile kulaa ndawo siya kuye, napha kulaa ndawo asibana sigcine abe nathi. Nam ndayisho indawo. Amen. Amen.